Thupi sa mahmah in ah tha ngah mahmah hi ing. Sum pikhiat dan khong kai ci ngaihsut teh neu mahmah bang napi in ah gik lengleng van man nei mahmah mete. Neu, tua mah, tua ahih manin ah zong neu lai, ka neu lai a pawlpi masa lai zong phawk ka hih manin ah den a Lai Siangtho hong sim hi ing. A masa in ah i gen nop thu in ah thu dang hi tuan lo in ah i theihtheihsa hi. Pasian tapa a um mite nun, tawntung nuntakna a nei na hi uh hi, cih tu kammal tungtawn in ah tha i lak den deih ing. Mihing khat peuhpeuh i pian tak ciangin ah kei tawh, kei ka pian tak ciangin ah kei tawh a man dih dan in ah ken ngaihsun in, ka lungkia in ah ka tha nem takteh kisihbawl lel leng ci-in ah zong ka kisihbawl thei dih a in ah ka kingaihsun a. Ahi zongin mihing i cih pen ei bek a nungta thei na hi loin, tunung ka khuapihte khat Yangon ah zato lumin cimtak lua uh ih ciangah a ciah dih teh bang le bang le ko thuak dih hi mah in ah ciah mai nung ei ci. Tua le lawmte khat hong genna bang ci hiam ci. Amau bek nungta thei loin ei zong pau thei lo ahih teh va paipih in, va kuanpih in, ko thuak dih a cih sam hang ei zong a thuakpih hi mawk hang ci. Ka cihnopna mihingte nuntakna i cih pen ei bekin a thuak hi het lo in ah, kei bek, ei i khang bek hi lo in ah, i ta i tute khang dongah kizomsuk nuntakna hi sese hi. Tua ahih manin ah leitung nuntakna ciang bek hi lo in ah vantung tawntung nuntakna i khah dih dongin ah i ngaihsut dih a kul na hi mawk hi. Tua hi in ah Lai Siangtho sungah i sim tak ciangin ah Adam tungtawn in ah ensuk leng in ah eite kizomsuk in ah mawh nei mite kizom a. Tua ahih manin ah hih Adam tungtawn in ah Adam masa pen mawhna tawh kidim ahih manin ah Adam mithak kisam in ah tua in ah Jesu hi. Jesu hong pai kik tak ciangin ah Adam thak ci-in ah a nunung Adam hi tei mete Lai Siangtho sungah. A nunung Adam kici in ah Adam nihna pen Jesu in ah hong pai in tua panin ah khanggui khangthak hong kipan kik hi. Tua ahih manin ah tuni i nuntakna sungah ka gen nop thu in ei bek a nungta thei het lo mite i hi a, eite i nuntakna sungah leitung ciang bek a ngaihsun hi leng in ah i ngaihsutna pen cih tham het lo ding in ah ka ngaihsun hi. No zong nidang in ah i neu lai khawngin i zak ngei thu in bang hiam cih leh American pen ka sih ma-in bang nuam ing a ci mi tampi tak om ahi ve. Kei bel bang nuam tuan lo kai maw guai. Sih ma, vantung gam pai ma hi lai a bang ding a hi, hih khawng pan si ding tu khit a vantung gam pai nuam tuan lo ve. Khualam mah ciah kik nuam phot. Hi in ah pawlkhat in ah vantung, USA pen a gen tak ciangin ah vantung gam sen ding tuat uh ahih manin ah limtakin tuat uh ahih manin ah bang nuam liang uh hi. Tua zah in ah a thupi mun tuni in ah no a tungte kong muh tak ciangin ah den a ka gen ahi, leitung i cih pen a nop penpen na dia a kitehna munah lungnopna cih zong na om tuan kei hi ci-in ah na tel tak uh ciangin Pasian suan na thahat dan uh kong muh teh tha lawm mahmah hi. Amen. Hih bangin ah den a praise and worship sa in ah Pasian i mai i zon tak ciangin ah ka lungsim hong sukha in ah khitui luang ziahziah e. Kei zong bang hang hih lai tung ka hiam cih ka ngaihsut teh Pasian hang bekbek hi mawk a, Jesu hang bekbek hi mawk ta maw ci-in ah ngaihsun ing. A nuam penpen dih, an lim pen ne, mawtaw zong a hoih pen zong tuang zo. I utna sung inn sungah te a om in ah a lum a sa a vot i deih bangbang i zat theihna mun a om napi hang leitung i cih pen lungkimna na om tuan het lo ahih manin lungkimna taktak ahi Jesu kiang bek om ahihna hangin hih bangin ah Pasian thu suan a hat uh pen ka lungkim mahmah in ah tha ngah mahmah ing cih tha hong pia nuam lai ing ei, ka thangahna gen nuam ing. Tua banah ka thangahna ah bang hiam cih leh hih lai tung kei le uh cin 100% peuhmah bel inn lamah lamdungah a vak i om kha kei tam maw ci-in a ngaihsun ing. I pawlpi ah zong, i khua ah i pawlpi ah zong bangmah pi in hong kizang khol lo dia. Hih lai-ah upate bek zong tu bangah no mun ngah nai dek suai lo dih cih dih hi mai ci siang gen leng. I pate om lai, 60 gualte, 50 gualte om lai. Tua hi in ka cih teh mun ngah nopna hi lo zaw in ah Pasian mai i zon theih nading in ah hih lai zong a tung kihi mai in ah hih mun ngahna bei bek hi lo in ah Pasian mahmah tawh i kinaina in ah mu ka hih manin ah nakpi takin lungdam huai a sa ka hi. Tua ahih manin ah hih lai munah a mangthang dih kim lai, hih munah Pasian zong thei in, Pasian mai mu thei in ah Pasian bia thei manin ah nakpi takin lungdam huai hi cih a gen nuam ka hi. Tua ahih manin tuni in ah i gen nop i thulu lamah ka Kalsuan kik ni in ah, Pasian Tapa a um mite tawntung nuntakna ngah ding hi ci. Hih Lai Siangtho tungtawn in ah, tua ahih leh Pasian Tapa in bang sem a bang bawl ahi hiam ci in ah, na tha i lak ding deih hang. I theihsa le i zaksa zong hi mah inteh, ahi zongin ah khatvei kei gen le kei kam tawh gen nuam ka hih manin ah nong na ngaihsak un la. Lai Siangtho i sim takteh, Paikhiatna Lai Siangtho sung i sim tak ciangin ah, Pasian in Moses kiangah Sinai mual tungah hong paito in ci in ah sam in, tua panin ah Pasian in thukham singkuang hi lo, thukham pia in ah, thukham sawmte pia in, tua banah Pasian a biakna ding biakbuk lam ding sawl in ah biakbuk lamsak in, tua tawh kizui in ah biakbuk a lam tak ciangin ah a biakbuk sungah biakpiakna ding nam thum bangin ah inn sung khen in ah, dei thum bangin khen in, a tawng nung pen ah meihal biakpiakna, a siangtho pen munah biakpiakna kibawl in, tua lai-ah kum khat in ah khatvei siampite in ah biakpiakna va bawl in, biakna va pia den uh hi. Hih biakpiakna a neih tak uh ciangin ah bang ci hiam cih leh, biakpiakna in a kipia tuu pen a na a sa masi ah ci in ah, liamma nei lo ding, dam siset ding, hoih siset ding, a pa hi ding ci in ah biakpiakna piak ding in ah a nei uh hi Israel ten. Tua bangin ah kum tampi tak zangto in a om laitak un, mi tampi takin zong biakpiakna pia thei ta napi in, mi tampi tak a zawng a nei lote in ah biakpiakna ding nei lo in ah haksa sa mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh, a biakna a mante lah tam man si, biak tham lo in ah a tawi sunsun uh pen na cingtak lo thei in ah, siampite in a sit tak uh ciangin ah, oi, na ngai santak kei, pia thei lo ding ci in ah a ciahsak mi tampi tak om hi ci. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu hong pai laitakin bang kimu thei hiam cih leh, biakinn ah a lut takteh, tua biakna a zui ahi Judahte biakinn sungah a va lut tak ciangin ah, mite in vakhute, tuute, gante na zuak in ah biakpiakna na koih uh hi. Topa Jesu tua munah kitom ci ni, i theihsa ci ni, tam gen nawn kei ning tua pen. Tua banah khat a ka gen nop in ah bang om hiam cih leh, a tuute a piak, a pia zo lo mi tam lua ahih manin ah Topa Jesu hong pai tak ciangin ah, Mate Lai Siangtho a lian 10na sung ahi a, mite tuu nei, mite a muh tak ciangin ah, a cing nei lo tuu bangin ah mite lungleng khuangai in ah, thanem in ah a om a muh takteh Topa Jesu in hehpih huai sa mahmah ahih manin, an lak ding tampi om napi, an nei Topa in ah an la ding mi tampi hong kuan nang sawl un, hong kuansak nang sawl, thu ngen ni ci in ah Topa Jesu in gen hi. Ka cihnopna in ah, biakpiakna ding in ah, biakna, biakpiakna ding in ah bangmah nei lo, bek tham lo, a neih sunsun uh zong kisang thei lo in a om takteh, kum khat in ah khatvei biakpiakna ding nangawn a biakna a neih, a biakpiak theih loh tak uh teh thanemna tampi tak ngah in ah, kha sungah zong thanem uh hi. Tua kawmkal in ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, Isaiah Lai Siangtho a lian 6na sungah, eite a dingin ah kua pai in va, kua va kuankhia ding a, kua sawl ding ka hiam ci in ah Pasian kiko in ah, Pasian in kuate hih leitung mite biakpiakna sungah ka lungkim bangin ah biakpiakna piang thei lo ahih takteh kua va pai ding hiam ci in ah ngaihsun hi ci. Tua tak ciangin ah, Topa Jesu in Hebru a lian 10 a neu 5 pan 9na sung sim le hangin ah kimu thei in cin, Topa Jesu in kei va kuan in kei ka va pai ding a, amaute ka honkhia ding hi ci. Hebru a lian 10 a neu 5 panin ah 9na sung i sim tak ciangin ah kimu thei in, bang ci hiam cih leh, Khrist hong pai ciangin Pasian kiangah ganhing le khawhsa tawh biakpiakna na deih kei a, meihal biakna le mawhmaisakna dingin ah biaknate nang na lungkim kei hi. Tua ahih manin thukham laibu sungah keima thu a kigelh bang tektek mah in ah, keimah in, keima hih dingin nong deih bang tektekin a hih dingin ka hong pai hi ci. Topa Jesu in dawng in ah kei nong sawl bangbangin ah ka va sem ding a, hih mite biakpiakna pia thei lo mite ka va biakpiakna piak theih nangin keiman ka va sem ding hi. Nangmah i sep bang, nangmah i deih bangin ah ka va sem ding ci-in ah Topa Jesu in na dawng in ah Topa Jesu leitungah hong pai hi. Topa Jesu leitungah hong pai in ah Lai Siangtho, Hebru Lai Siangtho i sim tak ciangin ah nidangin ah kamsangte tungtawnin Pasian hong kilang a, ahi zong tu-in ah a tapa mahmah, Pasian mahmah hong pai-in ah eite lakah hong kihel, na hong sem hi a cih bangin ah Topa Jesu i theihsa om bangin ah hong pai hi. Topa Jesu leitung hong pai-in ah na lamdang tampi tak bawlin ah misi thosakin, cina damsakin ah om hi. Tuate kawmkal ah a tawpna ah nang le kei adingin na a sepna, biakpiakna dingin ah hong kipiakna taktak. Tanglai-in ah tuute biakpiakna dingin ah kigo-in ah biakpiakna in a kihal bangin amah biakpiakna dingin hong kipiak ding taktak teh Topa Jesu kisit. Dena i gen mah bangin tuute biakpiakna in a kitawi tak ciangin ah, a kipuak tak ciangin ah, hih pen a dam a hiam, a dam lo hiam, bangci hiam ci-in ah a kisit a, tua khit takteh a on a le biakpiakna a kizat mah bangin Topa Jesu singlamteh tung kipia dingin hong pai laitakin ah thusitna tampi tak thuak hi. Nung Easter Sunday, Good Friday ni-in zong i gen kha dih a, Topa Jesu mi tampi takin ah ama mawhna hangin ah leitungah hong pai-in ah sihna thuak hi kici. Ahi hang Lai Siangtho i sim taktak teh Luka sungah thukham, thukhen mangpipa ahi, kua i ta guai, thukhen mangpa Pilat mai-ah ahi zongin Herod mai-ah Topa Jesu kipaipih in ah, a kipaipih takteh hih bangzah ciangah a sih nadingin ah a mawhna ka mu kei hi ci. Hih mipa sih nading mawhna mu keng ci. Pilat in zong a taktakin ah that nuam lo, sisak nuam lo hi napi in ah, a tawpna teh Jesu pen sih nading thu khen loh phamawh in mipite lunggulhna tawh kizui in ah si hi. A tawpna teh sih nading thu kikhen in ah si hi. Ka gen nop thu in, ka gen thu in bang hiam cih leh, Israel mite in biakpiakna a piak tak uh ciangin ah tuuno biakpiakna in a pa a piak mah bangin Jesu pen eite adingin hong kipia kha a, tua Jesu hong kipia bek tham lo in ah, hong kipiak dih tak ciangin zong tuute a dam hiam dam lo hiam ci-in a kisit bangin Jesu zong kisit in, a kisit khit tak ciangin ah mawhna nei lo hi, khelhna nei lo hi, dam lohna nei lo hi, hih pen a dam mah hi ci-in ah, tua khit tak ciang Jesu eite adingin ah singlamteh tawh sihna hong thuak hi pan zen hi. Mi tampi in mawhsak nuam in ah Jesu ama hang hi, ama mawhna hi ci, a ci phial zongin, hih hun laitakin thukhente in kumpite mai-ah, siampite mai-ah pai kawikawi in ah a mawhna taktak uh mu zo khol lo uh hi. Ahi zongin ah Pasian deihna a tun nadingin amah pen a sih nadingin ah thu kikhen in ah sihna hong thuak ahi hi. Jesu in, kamdang khatin gen ni ci leng, Jesu in mawhna nei het lo ahih manin ah eite hong tankhia dingin ah hong kipia thei ahi hi. Mawhna nei in ah, khelhna nei hi zenzen leh eite hong tankhia dingin ah hong tankhia zo lo ding ahi. Tuni in ah a siangtho penpen Pasian Tapa Jesu in ah mawhna nei lo ahih manin ah nang le kei hong tatkhak nadingin ah amah hi thei, hi zo, Pasian mai-ah siang ahih manin ah eite adingin ah hong pai, hong si ahi hi cih i phawk dingin ah, a thakin ah i theihsa banah i phawk thak dingin ah kong gen nuam ahi. Tua ahih manin ah, ahi zongin ah Lai Siangtho i sim takteh, Isaiah Lai Siangtho lian 53na sungah, eite khempeuh in tuu bangin lam i pial khin a, eite khempeuh eimau san ciat ah i pai khin hi. Topa in eite mawhna ama tungah a suan hi. Israel mite in biakpiakna piak tak uh teh a mawhna khempeuh a tuuno tungah, a tuuno in thuak hi ci-in ah a tuuno suan in ah a halna tungtawn kei tangin a si hi a cih bangin, Jesu hong sihna pen mawh nei lo a si hi napi-in, eite mawhna tang dingin ah eite mawhna khempeuh ama tungah kisuan in ah, tuni-in amah in eite mawhna puakhia hi. Halleluiah. Nang le kei cing lo tak lo hih laitakin, mawh nei mi hi in ah Pasian mai-ah kilawmna khat zong i neih loh laitakin, kilawmna i neih theih nadingin Jesu eite tangin ah hong si ahi. Tua ahih leh Jesu in mawh nei a hiam? Eite mawhna Jesu tungah kisuan ahih leh Jesu in mawhna nei hiam ci-in ah dotna zong om thei dih a. Korin laikhak a lian, Korin nihna a lian 5 neu 21na ah, Khrih tawh i kipawlna hangin eite in Pasian tawh a kibangin midik i suah theihna dingin mawhna a nei lo Khrih pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi suaksak hi ci. Halleluiah. Eite, amah mawh nei lo hi napi-in ah eiten Pasian tawh i kipawl theih nadingin ah Pasian in Khrist pen mawh nei mi suaksak hi ci. Mawh nei bangin ah eite mawhna khempeuh aman, ama tungah kisuan bangin ah hong sansak ahih manin ah kei hangin ah Jesu in mawh nei a, Jesu hangin ken Pasian mai-ah midik a tang ka hi hi. Halleluiah. Nang hangin ah Jesu in mawh nei mi suak a, nang hang, Jesu hangin ah Pasian mai-ah midik a tang na hi hi. Eite hoihna, eite phatna om loin ah ama hong itna hang hi ci i phawk ding deih hang. Tu nungin ah Philippines ah Good Friday ni-in mi tampi tak upna paikhial i sat hi a, amau mahmah kisat in ah Jesu a mawhna tangin ci-in ah khauhual tawh kisat in amau sisan kiluangsakin a nung khawng Sunday dai in ah Facebook khawng i mu dih ven maw? A taktakin ei in hih zah i thuak dih kul lo-in Jesu in hong thuaksak hi. Halleluiah. Upna paikhial ka sa mahmah hi. Amaute in gim thuak le amau mawhna a mai dih in ah kingaihsun kha uh hi. Ahi zongin ah Jesu a sihna pen a taktakin khat veiveite video en in ah i et takte a la liang aw ci-in ah kap liang i khitui i luang thei a. Ahi hang Jesu sihna pen Roman galkapte hang, ahih kei leh siampite hang, ahih kei leh Israel mite hang hi zenzen lo a, nang le kei hong tankhiat in hong pai manin ah, eite mawhna tang dingin hong sih manin ah Jesu a si hi zaw hi. Tua tak ciangin ah kamdang khat in gen ni ci leng, Jesu singlamteh tungah kua in that hiam cih leh itna in that hi. Nang le kei hong it manin ah, hong itna tawh amah singlamteh tungah hong kipia ngiungeu hi. A kiphel nuam le a kipek nuam dih hi leh a hi thei dih hi napi in, Jesu pen itna Pasian hi i cih mah bangin ah itna tawh eite a dingin ah hong pai in, eite a dingin ah sihna hong thuak ahi hi cih tuni in ah a thakin ah i phawk ding deih ing. Nang le kei in ah Pasian mai-ah mimawh i hih kim lai-in midik i suah nadingin, Pasian bia thei lo dingin ah nidang a biakpiakna ah siampite lutna ahi hih, a siangtho pen munah a lut thei lo dingin ah hi napi hangin ah tuni-in Jesu hangin ah siampite lutna ahi a siangtho mun pen ah zong a lut theite i hi hi cih a thakin ah kiphawksak nuam hang. Jesu in vantung pan hong pai in ah Mary sung pan hong suak khin ah Bethlehem ah hong suah laitakin hong suahna hangin gupkhiatna a ngah i hiam? Ahih kei leh Jesu in ah na lamdang bawlin misi a thawhsak manin ah gupkhiatna a ngah i hiam? Jesu in ah na lamdang a bawl man, Jesu in leitung hong pai manin ah gupkhiatna a ngah i hi kei a, tua a sepnate in bel hamphatna ngah ci ni. Ahi zong tuni in ah eite in gupkhiatna i ngah in ah a tawpna a sep ahi sihna thuak in ah sihna a thawhkikna i up manin ah gupkhiatna a ngah i hi. Halleluiah. Nang le kei i nuntakna sungah Pasian mai-ah santak lo i hih laitakin amah hong pai-in amah hong kipia tawmin amah in ah a na lamdang bawlna khawng i up ziau um mah i ngei hih thei mah inteh cih upna tawh gupna a ngah i hi zenzen kei a. Ahi zongin ah Jesu kei a dingin ah hong pai hi ci-in ah i san manin ah gupna a ngah i hi hi. Tua ahih manin ah tuni nisim i nuntaknate lungngai in ah tha i lak dingin a deih ka hi. Jesu in i mawhna tang dingin biakpiakna dingin ah tuuno bang teekin hong kipiak laitakin Lai Siangtho sungah hih biakpiakna kipiate pen a guh kitan lo dih hi ci. Tua mah bangin ah singlamteh tawh hong kikhai tak ciangin ah a ziat le a vei-ate a khe kitansak napi ahi zongin ah Jesu a khe kitan lo se hi. Lai Siangtho i genna a tangtunna hi ci ni. Tua ahih manin nisim i nuntakna sungah Jesu pen ei a dingin hong kipiakna i phawk thak dingin ah khatvei tuni-in hong gen ka hi. Hebru Lai Siangtho a lian 9 a neu 12na munah siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin ah khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiakna dingin keel si hi lo, tuuno si hi lo, bawng si hi lo, hihte va keng lo in ah ama sisan ngiat va keng hi. Halleluiah. Israel mite in ah tuuno si tawh biakpiakna a bawl ciang kum sim, kum sim in ah biakpiakna bawl a. Ahi zongin ah tuni Jesu hong sih tak ciangin ah gupna i ngah nadingin ah kum sim, kum sim kul lo a, amah khatvei hong sihna tawh eite in hotkhiatna a ngah i hi hi. Amen. Tua tapa i up manin ah a um mite vantung gam tung ding ci-in ah Johan in hong kamciam ahi hi. Nu le pate, tuni-in i dinmun i tel taktak hiam? Nang Nang ken i dinmun i tel taktak hiam? Hebru a lian 10 a neu 18na ah, tua hi a, mawhna a kimaisak khit ciangin mawh maisak nadingin biakpiakna kisam nawn lo hi ci. Jesu hong sihna, ama hong sihna hangin i mawhna mai cih khit teh mawh mai nadingin ah biakpiakna kisam tuan lo a, Jesu um a sang a, amah in eite hong sepsakna i sanna in ah mawh maina hi cih tuni i phawk thak ding deih hang. Tua ahih manin ah dia i Lai Siangtho simna ah Pasian Tapa a um mi khempeuh in nuntak tawntungna a ngah na hih lam uh na kitheih ding uh ka hong deihsak hi. Tuni in i upna in ah a na lamdang bawlte le a misi thawhsak kikte thei a up ciang bek hi loin Jesu ka gumpa le ka honpa hi ci-in ah sanna a upna ahi hi. Tua ahih manin ah eite in i nuntakna sungah tha i lak ding deih. Tua banah i Lai Siangtho mun i sim khit ban ciangin ah i phawk thak dingin ah ka deih pawlkhat om lai hi. Tua hi leh gup ngah, kei tunin gup ngah khin napi ing. Zing ciang, den ciang, den in ah, tu in ah tetti pang napi ang, den tak ciangin ah mawh kha zel ka hiam? Tua hi leh gup khit, Jesu ka mawhmai nadin bang sem ding ka hiam ci-in ah i nuntakna sungah khat veivei i lungsim sungah, i lungsim bangci dih ta kip lo, lungmuanna, i lungmuanna khat veivei khahsuak kha thei hi hang. Gupkhiatna i ngah khit teh nisim ah vantung gam la tung pah sam lo a, i ci sa zong kilamdang pah sam lo ahih manin ah i mit tawh zong kimawh kha thei ei, i lungsim tawh zong kimawh kha thei ei, i duhna tawh zong kimawh kha in ah i iplahna, i huaihamnate tawh zong nisimin mawh kha thei, khial kha thei hi hang. Tua hi leh eite in bangci dih hiam? Johan masa a lian 1 a neu 9na sim le hang in ah, Johan masa a lian 1 neu 9na ah, ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak le hang, amah citak ahih manin, thuman ahih manin i mawhnate hong maisak in, i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi ci. Gupna ngah khin in ah khat veivei ciangin ah na mawhkhak takte, na khialhkhak takte na lung a nop kei leh Pasian kiangah, Pasian citak ahih man i mawhnate thum in ah kiko leng Topa in hong maisak hi ci hi. Tua hi leh mawhna bangci sil dih hiam? I mawhnate a mai nadin koici dih hiam? Nisimin a siate in Lai thu hong gen in ah, hong gente bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho in la, sim inla thu ngen in ci hi. Late sungah, Topa aw, na thu le na kammalte kei adingin ah lam hong lak meivak hi ci. Late tang khatna sungah, Late nambat pi khatna sungah, sun le zan Pasian thu a lungngai ngai mi thupha ngah hi ci. Nisim i nuntakna sungah gup ngahsa ei a tate tuni in, no na nuntakna bang na ci ngaihsut uh hiam? Khat veivei ka gup ngah a tan ding ka hiam ci-in na lung a mang kha hiam? Kingaihsun pha kik le hang, Lai Siangtho sim in ah Pasian hihna i zon kik ding kisam sa ing. Lai Siangtho sim in ah, Pasian thu sim in ah, i sim takte i mawhna zong, i mawh lam zong phawksak maw? Ahih kei leh i hih theih loh lam zong phawksak. Ahih kei leh tetti pang in ah lungdam ko in ah i gen takte, Pasian i hong ompihna i gen takte i lungsim i mawhnate hong kisuah khiakhia ci mai ni. Tua kawmkal ah Pasian kiang thu ngen in ah i kiko kul ding hi. I Khristian nuntakna sungah khat veivei ciangin ah gamtatna le gupkhiatna pen khen thei lo kha ahih manin ah hih zongah buaihuai khat om sa ing. Lai Siangtho, Peter Lai Siangtho sungah i sim tak ciang bang kimu hiam cih leh, ka itte aw, hih ni ding ngakin na om laitakun Pasian muhna paubanna om lo, om het loin amah tawh nuamtakin na omkhawm theihna dingun hanciam un ci. I Khristian nuntakna sungah Pasian Topa i sung pai kik ding i ngakna in hanciam kul ci ei guai. Bang le bang le gupna ngah khin tei na piang nisim i nuntakna hanciam kul. Hih pawlpi a din nadingin ah i hanciam loh phamawh, hanciam in ah i kipawlkhopte hih pawlpi a ding zo hi a. Ahih kei leh gupna ngah lel hangin ah i ut bangten zau len ni ci leng ahi thei dingin a tuat zong mi tampi tak om. Gupna ngah khin i takte thu zong nget kul kei a ci mi tampi tak om. Ahi zong hiah Peter Lai Siangtho, Peter nihna a lian 3 a neu 14na, hanciam un, Jesu hong pai kik ding i ngakna in ah hanciam un ci. Pasian mai-ah a siang i suah nadingin hanciamna kisam hi. Sia En No in lai a, at in ah, bang ei ta, a zuih kul Khristian nuntakna ci a. Pawlkhat bang mawhsak nuam in a hiang, i nisim nuntakna ah Khristiante khat veivei ciangin ah hanciam sawm lo in ah, Pasian deihna hi e, Pasian deihna hi e ci-in ah, Pasian don lo in, Lai Siangtho zong sim lo in, nisim in zong tetti zong pang lo in ah, Pasian thupha i ngahte zong ngaihsun kha lo in ah, i ut bangin i phelen gawp tak ciangin ah Pasian deihna hi i ci thei kha hi. Ahi zongin Peter in hanciam kul hi ci. Hanciam ding kisam hi ci. A lian 3 a neu 17na ah, ka itte aw, hih thute theikhol unla, ngeina man zui lo mite khemsa in, khemna zui-in na pukkhak lohna dingun kidawm un. Nisim nisim mah in ah gupna i ngah khit nungah kidop kul hi. Hih kidop theih nadingin Lai Siangtho sim in ah thu ngenin, Lai Siangtho sim in ah, ahih kei leh Pasian thu nisimin lungngai-in, ahih kei leh biakpiakna hih lai-ah praise and worship nei in ah Pasian min phat in ah i lungsimte Pasian mai-ah suah kha den ding hi hang. Ken tuhun takte ka angtan mahmah bang hiam cih leh, a sudawte bek la siam hi nawn lo. La khumte bek la siam hi nawn lo in ah, hih lai-ah praise and worship lawmte nong makaih takte i vek a sa ziahziah. Tuhunte love song la sa in ah stage show bawl cih zong hong haivai e mite. Haivai sa mai ka ve. Tun hih lai-ah stage show bawl la hi tuan lo napi hang, ahi zongin ah lawmten praise and worship hong makaih takte i lungsim khempeuh tawh i vek a sa thei, phat thei. Tua i phat takte i mawh lam zong telsak ei, i hat loh lam zong telsak ei, Pasian hoihna hong musak ahih man i nuntakna sungah Kha Siangtho hong tanvak, hong tan ahih manin ah tua tawh i nuntakna thaksuah tawntungin i biakpiakna zong man nei. Tuni-a thu ka gen sangin ah biakpiakna sungah na lungsim khempeuh sung khempeuh Pasian min phat in ah la na sakna in ah na lungsim hong na vaksak zaw lai thei ding hi. Ka gen nopna in ah i mawhnate nisim in ah a mai theih nadingin Pasian mai zuan a, Pasian kiang i mawhna i sutna in, Pasian min phat in hong piak thuphate lungngai in, ama kammalte i sim in, thu ngen in ki-ap tawntung ding hoih ding hi ci a gen nuam hi ing. Gupkhiatna deih cih mah bang gupkhiatna i ngah nadingin ah a tuam hi a, Khristian nuntakna sungah hanciam kul hi. Gupna sungah bel ei hanciam tawh i ngah om kei a, hiang upna tawh san ding hi. Na san kei a leh nang a hamsia hi lel teh ci ni maw? Hebru Lai Siangtho a lian 12 a neu 5 pan 6na ah bang ci hiam cih leh, ka ta aw, Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsut ken ci. A nuai-ah ta taktak ahite kithuhilh hi ci. Pasian in zong hong thuhilh hun om kha ding hi ei Khristiante. Kei bang a ci ka hiam cih in ah i thanem hun om kha ding hi. Pasian in zong hong thuhilh hun om kha ding ahih manin ah Pasian thuhilhna zong i sansiam ding hoih sa in ah tha hong pia nuam ka hi. Nang kei i nuntakna sungah Pasian in hong thuhilh kei khak a leh Pasian hong thuhilh nadingin Topa kei ka nunna, ka nuntakna nang a hi ci-in ama tawh i ki-ap phat ding kisam sa ing. Topa Jesu in kei hong zui nuamte in ah amau singlamteh pua tawm hen ci. Singlamteh pua lopi in, eimau singlamteh ciat pua lopi in ah mi a peuh puaksak, mi puak peuh nuihsan lel in eimau singlamteh puak ding ci. Ei hihna zahzah tawh Pasian mai zong in ah hanciam takin ah Pasian i zon ding kisam veve hi. Gup ngah khin hi napi hang i Khristian nuntakna ah i hoih zawh loh manin ah eite khat veivei thu um lo mite in hong nuihsan a, hong ciamnuih bawl hi. Khristiante zu ne ahi ci mah ding hi a ci-in ah hong kinuihsan hi. Khasiathuai mahmah hi. A taktakin ah i gupna ngahna piak khong hi, man piak khong hi, upna tawh san hi ci-a i san pen baih ngaihsut lo liangin nuntak sawm lo a i om takteh i gup ngahna zong a khiatna om lo zel hi. Tua ahih manin ah i nisim nuntaknate lungngai pha ni cih gen nuam hing. Korin masa a lian 2 a neu 14na ah Kha Siangtho a nei lo mite in Pasian Kha Siangtho in a hong piaknate sang thei lo uh hi. Kha Siangtho a nei mite bekin thei thei uh ahih manin amaute in tel thei lo uh a, amau adingin a haihuai thu ahi hi. Hi lel hi. Hih lai munah ka gen nop thu in, guai, thu ngen ngen le thu ngen ngei lote, ei a ngen zo lote in tua a thu a ngen nget uh hang ci-in i nuihsante hang, thu ngen ngente maw a lungsim uh na na vak. Den hih lai-ah khangnote zongin papite hong lam ziahziah ka muh takteh, a lam lo innkuan sang a lamte innkuan a nupa in i thungetna le Pasian minphatna a tamteh innkuan kiho dan zong nuam zaw tham e mite. Theihna piangin zong hi zo lo e. Khat veivei hi kihi ngam lo ci mai ni. Mite in khat veivei te a puap nong et hong en het kei bang ei innkuan nuam khilkhial lel e. Pasian min phatphat in ah Pasian min i pahpah tawitawi pen a nuam pen hi. Kamdang khat in gen ang, den a biakbuk Israel te a tawh gen ni ci leng, gupkhiatna ngah napi hangin ah ahi zongin hiah a sungtongah Topa Jesu i kipiakna ahi a siangtho pen munah a lut thei dih hi napi hangin ah lut lo in ah a nawl ciang gup ngahna ciang bek i om thei a, a siangtho pen mun i tun nadin Pasian min phat in ah ama sungah i lut takteh gamluah za taktak hong pia hi. Pasian ta suahna ciang bek hi lo in ah gamluah dina hong deih ahi. Halleluiah. Praise and worship khawng a kipan Lai Siangtho in sim thu ngenin, ahih kei leh na nasepna Pasian thu na lungngaihngaiha leh na lungsim hong nuam lel dia. Pasian gamluah taktak i hihna hih mun pan hong kilang dih hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntaknate lungngai pha ni. Jesu thu i up manin ah tawntung nuntakna a nei vantung gam tung dih bek hi loin, tu laitak mah in zong Pasian min phatin Pasian i pahtawi tak ciangin ah mi pawlkhat in ah makai a ut manin ci-in hong nuihsan khanteh hi dek lo hi guai. Ken ci thei zel ei, lawmte kiangah biakinn khawngah pawlkhat khualzinna khawng a kikum uh in ah makai ut leng a mailam tu leng a kingah ci hi lel kei hi a, ci-in a ciam nih le cih dan na ci-in hong tu ve vua, makai hong sem lel ve vua, a kideih lua e maw. Pasian thu sungah hat dih a kideih lua hi hang. Ahi zongin ah i zat nop hangin ah a kizang thei lo mi tampi tak om a, biakinn sung mah hong tual bial in ah, biakinn sung mah hong tai, hong pai munin Pasian tawh hong kizom munte mah Pasian adingin kizang thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nute, pate, khangnote aw, i biakpiaknate thupi sa hai ing. Mailam hunah Pasian ta suahna ciang bek hi lo in ah Pasian gamluah taktak i hih nadingin, den a Korin sungah Kha Siangtho in thu hong gen napi ei thunget hat lo pawl in Pasian hong gen zong tel thei lo, za thei lo. Pasian ta hi hang cite napi hang gupkhiatna ngah napi hangin ah mi battan, mi lungnoptan, lungnopna a ngah lo i om kha lai hiam? Kei, mite in hih zah a lungnuamna ngah leh ken bang kei hong ka ngah thei diam ci-in ah Pasian mai hong zuan inla, praise and worship a kineihte zongin Pasian kiang hong zuan lel lecin a thakin ah tel dih hi hang cih gen nuam hang. James a lian 4 a neu 7 pan 8na i sim tak ciangin ah, tua ahih manin Pasian thu na mang un. Dawimangpa thu na nial, dawimangpa na nial un. Nial lo, nial le uh cin no kiang panin ah taikhia ding hi. Pasian kiang nai un, amah in zong hong nai ding hi. Mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineihkhemte in na lungsim uh siangsak un. James Lai Siangtho a lian 4 a neu 7 pan 8 hei guai. Limtakin na sim le uh cin hi sa ing. Khat veivei ciangin ah kei mawhna in hong, Satan hong nopna hiam ci-in ah i ngaihsun a, Pasian thu man dih ngaihsun loin, dawimangpa nial dih ngaihsun kha loin ah i pawlbawl kha thei a, a hoih lo lam thei napi hangin ah nial sawm lo kha ahih manin ah nial dih in ah Topa in hong deih hi. Pasian thu na mang un, dawimangpa na nial un, nial le uh cin no kiang panin taikhia lel dih hi ci. Tua tak ciang Pasian kiang na nai un, na nai, Pasian na nai peuh lote aman zong nai dih hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni zingsangin ah nute pate, thu uppih lawm le gualte, i Khristian nuntakna kingaihsun pha ni. Gupngahna ciang bek tawh zong lungkim huai lo a, gupngah khit takteh mite in zong lungnopna ngah thei le ken ka ngah thei diam? Pasian kiangah Pasian mai koi ci zon dih kem ci-in ah na zon nop leh Lai Siangtho sim inla, thu ngen inla bek tham loin ah na hun awng simin Pasian thu mah zong lungngai tawntung lecin na lungsim sungah Kha Siangtho in na hong sem lel dih hi. Tua ahih manin i nuntaknate kingaihsun pha ni cih tuni zingsangin i Lai Siangtho simna masa tawh hanthawn nuam ing. Hong pai kik hak dih ka hih takteh ka Lai Siangtho simna a nihna gen nuam lai ngei guai. Sawltak Lai Siangtho a lian 2 a neu, sau gen kei nei tua bel. A lian 2 a neu 45 pan i sim takteh khatna ah Khristian masaten na kipawlkhawm uh in thupi sa ing. Khristian masate na kipawlkhawm in ah, an kua, na kipawlkhawm in ah, na kiho tuah in, na kikhawmkhawm biakinn ah, na kikhawlkhawm in ah, kikholhkhopna khatna ah Khristian masaten na zang. A nihna ah Khristian masaten a zat in ah an na nekhawm uh hi. Christmas khawngte zongin ah khat peuhpeuhte na lu nop zahzah lu lel na, pawlpi mite tawh an nekhawm ngiat le uh cin, an nekkhopna zong a nihna ah Khristian nuntakna thupi sang. A thumna ah piakkhiatna zong kisam. I neihsa i lamsate sung panin ah piakkhiatna zongin, sawma khat tawh piakkhiatna zongin, hih Khristian masate hun lai-in bel a neihsa uh zuak ci. Ahi hang tuni-in ah na neihsa hong zuak dah un la, ahi zongin sawma khatte panin ah piakkhiatna hong pia peuh leute phamawh kei ci mai ni maw? Neihsate zuak dah mai ni. In ah a thumna ah ka gen nopna piakkhiatna kisam. A lina ah praise and worship kisam. Pasian min na phat uh hi ci. I Lai Siangtho simna ah maw, Sawltak sungah nipi nisim Pasian min na phat hi, pahtawi hi ci. Pasian min na phatphat lel le uh cin, Paul le Silas zong suakta nuam in ah thonginn sung panin ah Pasian min phat lo napi in, thonginn sung panin ah a lungsim sungah om Kha Siangtho in na sem, Pasian min a phatphat takteh thonginn teng kihongin thong i a khau a kol teng kikha lel mawk hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna le hih i pawlpi in Pasian min phatphat lel leng i haksatna kikha dih a, i lunggulh thupha damdam hong tung lel dih hi cih kihanthawn nuam hi hang. A tawpna hiah hih lai munah bang gen lai hiam cih leh, lungdamna tawh, khat le khat thupha kideihsak ci ngiat ei. Pawlpi mi hi in ah kihaza giauguau cih hong nuam khin kei e maw? Lawmte khong i bat zawh loh mana, i en mana hazat giauguau zong dik kei. Mihing bel thupha ngah om lel e, a ngahna a zawi etsak lel unla hazat ngaihsut kei un. Kei zong koici leng ngah thei dih ka hiam cih a daupai deuh zong om lel hang i lakah. Mete, hanciamna piang i sum le paite kikhol thei mahmah lo zong om e. Ahi hang a daupai to lengleng mi om. Tua ahih manin ah i pawlpi sung nuntakna dih in ah ka deih in ah khat le khat thupha kipia ngiat dih, thupha kideihsak dih. I siapan zong hong deihsak dih in ah, bangci dih ta, appointment khong paipih kha inteh, a yang hong paipih loh ni sunsun peuh hamsiat khawh lawmlawm kha kei vo maw? Amah zong vai tampi tak nei kha dih hi. Nang a bek tawh buai lo ahi. Hoi. Ei a bek tawh buai peuh sa kha thei zel i cianga khat veivei cianga maw? Ei bek hong kidon man lo in ah i bek a a kidon don ahih cianga tu zong i ngaihsut dih kisamsa ing. Ka cihnopna ah thupha kideihsak in ah khat le khat kiho in hi leng i pawlpi a tawpna hih sawltakte a sungah i en leng nisimin thu um mi kibehlap ci ei, hih tengah hih sepute. Amen. Nisimin i pawlpi sungah thu um mi hong kibehlap nadingin khatna ah kipawlkhawm in a fellowship neih khop theih dih. Nihna ah ankuang khawng mah um khawm liailiai dih. Ei mite bel ankuang khawng mah i um khop teh, ahih kei leh haksatna khat a nei khat peuh a om ciangin ah i kihanthawn liailiai hangin ah zong a sia dih tampi tak sia lo tuam mete. Gentehna in hih ci gen leng, hiah USA khawng ahi zongin ah Japan khawngte en le hangin ah khangto mahmah in kial a tung ngei lo dih mah napi in kial tung thei ahi ve. Ei mite bel sum le pai nei lo in ah, an nek tui dawn in nei lo in ah an duhna kial tung. Ahi hang hih a khangtosa gamte lungsim kial tungin dahhuai penpen maw? Dahhuai penpen i cih takte bang hiam cih leh, sangkah bang ahih leh a ngimna a mat ngah lo ahih manin ah a tawpna kisihbawl ngau cih peuhmah pen lungsim kial hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah eite lakah lungsim kial i om khak dih lauhuai ahih manin ah hih bang kipawlkhopna, kifellowshipna, ankuang umkhopna cih bang, hih bang biakpiak khopna ah i pai manin ah hihte in ah tampi tak hihte in hong theng tuam. Hihte hangin ah thih tuih muh a tam manin ah zong kilaina ding a kivei tuam ahih manin ah kipawlkhop dih theih dih thupi hi i Khristian nuntakna sungah. Tua ahih manin ah tuni zingsang hun in ah eite gup ngahsate hi a, gup ngah bek hi lo in ah i nuntakna sungah zuih kul hi ci-in ah hong hanthawn nuam hi ing. Zuih kul, Jesu mah zuat kul, mite zong ah lungdamna ngah uh hi leh ei ken bang hang ngah thei lo ka hiam ci-in ah kisit inla, biakinn zuanin Pasian kiang thu ngen, Lai Siangtho simin, nisimin Pasian thu lungngai ngai lel lecin ama hoihna in i lungsim i nuntakna hong tan dia. I pawlpi sung mah zong tua i gen mah bangin ah kipawlkhopnate ahi zongin, piakkhiatnate ahi zongin, thupha kideihsakin ahi zongin, ankuang umkhawmin, na semkhawmin ah i hih nak leh eite i pawlpi pen nisim nisim in ah sawltakte hun lai mah bangin ah thu um mi kibehlap dih hi hang cih i genna tungtawn i tan ciatin Topan thupha hong pia hen. Lungdam mahmah ei le.